Vamos a abrir un iPad de 16 GB Wi-Fi que ha costado 479 porque está más barato en el Media Market que en el Apple Store. Y bueno, vamos a proceder a abrirlo. Era nuevo. Abrimos. Hay una tirita aquí para estirar. Y viene con una fundita. De estas de plástico de móvil, pero tamaño iPad. Aquí debajo hay lo que supongo que serán las instrucciones de iPad. Bueno, esto es en español y en italiano. Puede que esto sean las garantías de seguridad. A ver, estos son, bueno, típica información de estas verticales. Y aquí creo que vienen dos vinilos. Vienen dos vinilos de Apple. Que se agradecen, ¿no? No sé dónde los vamos a poner, pero se agradecen. Ya que los pagas, ¿eh? Y luego aquí viene un cargador que se debe enchufar así, esto. Así, así. No sé por qué viene desmontado esto. Cargador típico de iPhone. Ah, esto también funciona igual. Ah, ya funcionan todos igual, no entiendo por qué, pero bueno. Y este es el típico cable USB dock de Apple. Y a ver, aquí debajo no hay nada más, creo. No, además no se puede sacar. Del iPad, ranuras, aquí tiene la ranura dock. Aquí esto no sé qué será, parece un altavoz. Y aquí tiene el subir y bajar del iPhone, típico. Y aquí creo que es para bloquear el hold. Y aquí también es para, bueno, para bloquear, pero del tipo iPad, iPhone. Y aquí debe ser para aquello que no te lo roben, la ranura aquella. Y ya está, por aquí está liso y aquí tenemos la manzanita de Apple. Y este es el boxing de diciembre de 2010.